hais ua luaj, ho li rab niag. Ho rab niag tej tsoom ntuj no ces cuab tuag lawm cuab ntxias es kom nim ho hais ua luaj npaum li ko es seeb yeej txoj kev los kuv tsis txhua hniav kom ho cov niag nqaij daim niag tawv ces lawv saib yeej tau zoo hais tias ces niag nqaij daim niag tawv los nqis kub nyiab os. Tsis yog, tab sis xub tuaj luag tuaj tom qab luag da rau zoo, xav tias peb da tsawg zaus xwb yom, tub yom. Tsis muaj yom, peb twb yog ib pab thaj nab ua kuv pas tiam na yom. Cas yog ne yom, cas nws cas teb na, koj hais koj xwb os. Tim yam. Ho tsab hais npaum kom hais koj es